الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Xa sigi a ga ti, وكذلك من, yemme su kiten na kunduɲa, أفطر فيه, a ga mini sunxason di, لضرورة, mantoranda, من مرض, gelli wattey. Naam. Bi maana, a ga na tugana baane, a tugade ɲaana, aywa, mantora ke ga na giri, a ga na saha, sunxason ga dangi. Tugaden baane a na kammata kafarantay. Xa gilli 305, 305, numéro 305. Dere ke yimme ŋa. Xa daga. Sere be ga na tere. Terendey. Salle ga xasar ni terende be di, ho be ga xo burdunu naxati, an daganten baane. Burdunu naxati. 48 ميلا. An paga gilli an go tengene noxu ke be, an paga tanga tele debe ke be, o do non naxa, a wa 40 do kilomètre nu kabi bakka. Naam. Ken bire an go tengene no gelli an ga giri an ga bugu debe ke di ta da kona ga da salatu safar. Gelli an ga bugu debe ke di ta salle xati be ga da ɲa na sallen ɲa xasarni. A da ken kono da. Konta ken palasiya yere. Xa a ha mullana ken bire a ko. Yori sallen ga xasarni terende be di. An ga na ken me wasiye ɲa sunxason di xa ni gelle a gan xotanda su Alla ga minne. Donc, salle ga xasarni terende be do ra ken to, a da ken xaranŋundoy. A ti sere be ga na wayasi, wayasi berey. Salle gan xawa nan xasari terende ke be di. A wa daga na da. A na mini. وإن لم, hari tora ganta kitana. Xo sasa wayasi ku, hari tora ganta kitana. Sunxason da an ga giri, an ga telle Bamako, an ga tan xasarindini ya. Sunxaso ɲa ga ni, Alla minni. Eri, est-ce que tora wa wayasi wundi sasa xa wayasi, i ti wayasi, en ken ni tora ɲa, an ga giri bare tora ɲa ni. Hari ganni ŋa si ke tora ganta di, ganni terende an ga ntanŋa, ma ŋa farenŋa, ma ŋa ɲogomenŋa, ma ŋa sinŋa. Kuwani, ma ŋa hurendi batonŋa xa ga surumbana. Bira be ga 40 do halle kilomètre bakka, a daga na sallen xasariniya, an na, a daga na mini. Hari wayasi ke da an ga nta tora kita, ho be ga xo aviation na debe ke ya di, an gilli an daga na aéroport ɲa ta an na avion ŋutu, an na daga. Xa an daga ra ke ga bira ke haqqen bakka, Alla wa xasarindini, sunxaso ɲa ga ni xa da Alla sumunu. An ga daga na yere do Bamako, sunxaso nda Alla minni de. Alla minni. Hari a ga na ɲi an ga mobili ŋutu gelli yere, an ta xunu mobili ndi gelli an ka ke ya di yere. Yere do Segala, an ta xunu kare ndi gelli no ɲa, lere nu karagi tumi ɲeri an ga Bamako. Naam, hari a ga na ɲi ke ɲa. Hari tora ganta di. Wayasi ɲa ni, a toxo ɲa ni safar. A toxo ɲa ni safar. Wayasi ke ɲa ga ni ta, a ga 40 do milenu segi bakka, Alla wa i sallen xasarini. Sunxaso ɲa ga ni xa da Alla wa minni, minne daga ndangani. Xa na ra tuga, وعليه القضاء. Xa tugade ŋa kamma de, an ga na mini, an ga na kota njatu be mini terende ke di. An na kun tugana de. Xa sume ke de. Ayan xanun ta kattoy, ke ɲa no to ga ɲi hijibe suy kota be. O ga na i lenki hijibe ŋa ke ɲa terinka moxo siri an na famu, o ga na duguta an na muraja an na sagandi an ɲa foni. A ga da ho be koyoyi, ho be ga wayasiyen kutu sallen palasi ŋa xa da mugu. A ti, Mazhabi Maliki, i kunta an ga bito naxati. Timmante an ga da ke ŋa ni tanŋa taxunu noxu be. An ga si kille ke di. An na sallen timmandini ya. Be mana an ga daganten payi pariya, konko. Xa an ti ga na kiɲa Bamako, i wa ku bito naxati ɲaana no haji. Donc na wuta an ga ro Bamako da an ga dangini bito ku naxati, an na sallen timmandi moxondi. Hakaza, xo do Bamako na xa an na sallen xasari. An ga na giri xa do da an ga kiɲa nan palasi ŋa toujours an ga wayasiyen da an na continuer sallen xasarini. Donc minnen xa ni ke ɲa de. An ga ta an ga bito naxati taxunu ke dingira fulane, an da an ga ne ŋutu. Xasarinde ke ga kutan maxa, minnen xa kutan maxa. Alla nta mini. Yo, xa ixtilafu ŋa ken di bito ku naxati, soxe ŋa di. Ku benu ga ti yayi, ho be ga n pungu bito naxati yani. Mazhabi Maliki ɲa nda bito naxati wuta, an ga da bito naxati ŋa ni nan ta ŋa ɲaana. Kun ti yayi de, a ga n pungu bito naxati ya. I ti wori Rasulu sallallahu alaihi wasallam. Faren ga ro Makka da bito naxati ya ɲaana. Bito ku naxati a xasarindini ya. Naam. Donc, a bito ku naxati a ga da ke ɲa xasarinde ɲa. Sere be ga na hongo bito naxati yani, an na timmandindi. Wori a ga da bito ku 10 be ɲa, Makka yimme do Arafa, Mina, a susu ko humanten ni bito ku 10. Xa Makka yimme ken baane, bito naxati. Weri i ro, xa da wutu hadise ŋa, a ti i ro Makka baanan maniya, a naxato. Hakaza, i ga ro Makka baanan naxato ɲa. I da baanan cegu, i bogu nan, baanan cegu xa bakka Makka. Xa na daga kira mina, saran salle, nan salle mina, xa na laxasaran salle no, xa na futuron salle no, xa na soxofon salle no, xa na fajirin salle no. Donc, a da bito naxati ya ɲa Makka. Na. I da, kundi dalile ɲa Annabi dan ke golle. I ti ayi, bito naxati baane xasarinde ma kuta maxa de, an ga na ŋanni, an ga nta dangini bito naxati da ma kuti, gella ga bito naxati kamma. Yo, i ku dalile ŋi xalle ke. Xa mo ku maji haymi Malikin ke ti bito naxati. An ga da ŋa nanga bito naxati ɲaana noxu be ma farla, 20 farlan calle. Wore 20 farlan calle ane bito naxati koto sunu farlan callu karagiya. Xasarinden kuta maxa. An na sallen timmandiniya, bi mana musafiri gan ka xunkuti. An ga da ŋanniya su. An ga ma ŋanni, kenke an ga na hari sini a ɲa ho be gan puŋayi. Koto sogu fete to xumana o dangini, fete to xumana hale, haqqen panta kenŋa. Xa an ga da ŋanni su, i kunti bito naxati ŋanni ŋa maxa terenden kuti. Ya na hukumun kuti, xasarinden kuta maxa, sume ɲagani minnen kuta maxa an cumunwa. I da yero fay sumen palasi ɲa. An na to a ga ti noxu su xasarinden kuta maxa bi mana waye siyen cigi. N kiten cigi, an na maxa xasarindi. Donc, sunxaso ɲagani xa nta menni. Naam, xa daga. Sere be ga na tere. Fo be ga loxa. Dina burdunu naxatiya. A xusa nta jigi. Xa da xoten ŋemundi. Annal. Nanti minne. Daga ho ani a da ŋani. A xusa mini. Ali kafara nta kamma. Xa tugaden ŋa kamma de. Yo, ken ɲa ni maxa hasari lampunte wutire, xottun xara, xottun do kitun xara ni famu. A ti sunxaso ŋa ni minne ŋa daga nda noxu su. An nan cuman pasu. Sunxaso ke sume ɲan pasu de. Wori tambo na wa sero nanga. An ga tu nan ta Allah ɲimira wa se ke do sume ŋa su. Sumuwa ke ɲan pasu. Hakaza. Ken palle a ri ti xa da ŋani. Sere be ga na wayasi, a ken ga daga terende ke be, an ta burdunu naxati bakka, an ta 80 do ho kilomètre bakka. Ho be ga xo sunxaso nde xa yi ndaga ya ŋara tandi. A ken da simma i ga ti sunxaso nda ŋa na wayasi tanni Allah minni. Yere do xa yi daga ya ken kusa mini. An ga ta a hasare ke magemu de. Fa zanna anna al-fitra mubahu lahu. Yere do xa yi ni mani me, 60 kilomètre, ama hari 80 baga. Yere do xa yi sunxaso nda nta minni, an ta xasarindini. Ho ho ga ma 80 dangi 80 kilomètre ya. Ho sa ante soxiye di ke, soxiye ncu ga fi be noxondi, 80 a do kilomètre nu kabi. Hakaza, xa ken ga da wasi bira ke be ɲa, an ta ken bakka. A xusa simma nanti minnen dagi da, wara an ken ga da alle mu ko an pay bataran xarna, an pa juntiya. Walla an ken ga da mu ko an ga na wasi sunxaso nde Allah minni. Yere do xa yi ndaga, yere do kilonu karagi, kilonu 10, debi terindi neta, a ken xusa mini. Mais du tew ye da ken maxa, wori xa haxa wayasi, xa ti wayasi Allah minni. Tay junubun tay. Wori an ga da kafara mugu noxu su junubu ɲaana ŋa. Woti kafara ke Soninkan xanne no na tafsir ni mani, xahara do. Donc junubu be ga ŋa na kafara ke baganda na junubu ke xafari. Ke kama, a xusara i ra famu ndey, i ta anke xando yogo da meñi xaya de. I wa anke xa ma sumalan, mari xaya wayasi ɲaana. Ah, minne ma daganda de. Ah, ti ke ken da simma i ga ta ŋa na wayasi ya minne, wayasi en cuwani. La, a ti kilomètre mpakke ɲaana i da hamun danga. Donc, Allah ki sume ke, a bono, parce que amma sum. Xa ali kafara nta ŋa, junubu nta ŋa, junubu ga da ŋa de kafara ŋa kitana, kota ke an na tugana ta kota bane. A ɲame. Al kafara ntay. Wara sankudo tuwa xuɲe. Naam, xa daga. Yere xaranmoxo da digamen de hondo da. A ti sere su keta. A ga mini hasarindanayi. Ali kafara nta kamma xa da famu siri de. Wote alfarqu ŋa, o go kutubunu ko xara ɲimmeni mani, xa da hay muta, wawu ke sigiren na minna. Xa da wawu ke sigiren pay, sigiren na minna. Wona xara ŋa waɲa ma wiɲen. Ha? Muta, mutaawwila ismu fa'il. A ga na ɲa mutaawwala. A do mutaawwila, i nta bana. Woti, al mukallif wal mukallaf. I nta bana, mukallif huwa Allah. Ke be ga likken taxuna ŋa ke ɲa ni mukallif. Mukallafu, i ga likken taxuna mbey. Taybu, mutaawwila. Parce que wa mana nu ɲogo nuroni ni ke kitiri mana lampunto kunta digame ke taro kunga. Mutaawwila fasarindana. An ke ɲa yimme xaranŋunten ni. Xa an ke n ga da hasari ke be yi, an ke maxa min, Allahu min. Moxo an da an ke ta sunxason di, walla an da wasiya dabari, ma problème ne ta, hari yaxonu nu ta, hari mankaranne. Xa an ke ɲimme maxa i ga ti wotunte, parce que an xaranŋunte ɲa ni. An ke n da watte ke hasari watti mene suwa. Hari a ga ma an digi buru. An ke ɲimme an da xotte ke hasaren pamu ke ŋa. An xusa mini. I ra hamundaŋa la malla famu ken palle nanti ayi de, kundun pe de. A ga da ɲa an da koto kubenu mini. Kun koto kafara na ŋa ba, ay kafara nta ŋa. Tuga de ɲa na ŋa ta. Parce que an ma tewna mini o. An ke ɲa na ma hasare ke fami ya ga siren kamma. Yo, ken bire, i ga ti, o ga ti mana lampunte, parce que i ga mana lampunte ke be ro na di, ken ni na xotte ke a bonondini, an ga na xotte ke hasari ni mafulu ɲa yi. Sere su ga da ken mana ronde, a da xotte ke hasari mafulu ŋa, mafulu xa he fa'ilu ɲa ni, muta'awwila. An ke ɲa n da xotte n pasari, nanti an pay ke lo juru be ga da n kita lenki, ho be ga o, yo mana ni soxan xay ɲa. Awa soxan xay ɲa ga ni ke sere nta sumunu. Aha, an ke ɲimme da hasarin nan talla o menni. An xusa mini. Allah famu hiti ay golle ntadi de. Keni golle ɲa ke heti tora, man tora heti ke de. Wori xa giri soxan xay ŋa, xa giri yere nan daga soxan xay ŋa ma konci ga. An ke n paxa da ke ɲa konte wasiye ŋa. Yabo, xa ga daga soxan xay ŋa noxu ke be, o do non nan pungu 30 kilomètre ya ke. Mais xa ma daga wasiye o, xa daga xa golle ɲi. Xa daga betondiya. Ken nta kontene wasiye yi de. An ga na mini ken di minne ma daga nda, an ɲa n da hasari yere hasari garanten ŋa. An pasari ke sanki, xa kafara nta ŋa. Kafara nta ŋa, an ma ɲi xa wa na minni, tuga de ɲa na ŋa ta. Xa i ga na ɲa muta'awwala ken ni mani, i ga da hasara an da. Masala, an da yogo a tirindi. A, o ku daga na ke ha golle hulana yogo mbanne, ke lo juru hulana ni ke yi de, tanga te ɲa ni ŋa de ke, a ti Allah minni. Tayyib. Allah minni, ke lo juru ga ŋa ke mini, an xusa mini. Tayyib. I ti yere, bahasu ŋa ke di. I ma ti a kaman ŋa kafara wa yi de xa ke digamen ta do ke ŋa da Rasulu gumen da ke digamen ta do ke ŋa. A ken na do an ɲimme xara, an ɲimme an da kite ke hasari nan talla wa minni. An xusa mini Allah famu nanti jaxa ma ɲi xa wa na mini, kafara nta ŋa an na tugana ta. Xa sere be i ga da konanda ken na kampa di sedi. من سئل بغير علم. من أفتى بغير علم. Sere be ga na soro i ga ra n tirindi hoyi, an da kaman jaabi a tuwaxu nta an da. A ti فإنما إثمه على الذي أفتى. An be ga da kona da junubu be ga da na ɲi. An ga nta kite be tu i ga na n tirindi maxa kite yogo an da n tirindi, an ti mini. A kaman mini. Tuga de ɲa na ke ŋa ta, xa n ke be ga da ko. Nan ta mini. An xa nta kite ke tu. Junubu na ɲi. Yo, ke kite nta du ke ŋa de muta'awwila ke ni an ga da fasara ismu fa'il. بكسر الواو. Muta'awwila. Hasari ndana yi, an ɲa n ke ɲa n da xara na famu kundun ŋa. Xa kundun pe. Ken bire tuga de wa ŋa xa kafara nta ŋa. Naam. إنما الكفارة, xa hararu bagande ŋa lejimini. Sere ɲa kamma, ke be ga di sumen kutu. Du tewunte a bara sumunu a ta. Ha. Hadisan da mani ka di. من أفطر يوما متعمدا. Sere be ga na du tewu sun xason di na kota bane mini, nanti xumbane ni sagande ɲa, xumbane ni soxan xaye ɲa, i xumbane ga n ta sumunu, xumbane. Aha. Hari an ga na ŋuyi muma ɲa, Allah nta ken kota tugana. O da an ga kalla, an ga na sumu tanga daru, an ga da du tewu na kota bane mini sun xaso ke da, an da du tewu na sumen kutu. Lo juru su kamma he. Hari an ga na ŋuyi muman kutte ɲa sumunu, Allah nta xa ken kota tugana. Mani da wori a dangi. An ta xa rini. A telle sede Allah jondi ma qiyaman kota ni keto ga na me ɲa Allah jondi ken kota na sede an kamma nan ta mini a ta lo juru suntanga. An da du tewu, an bara. Kiten telle Qur'anu. An ga na ŋuyi muma ɲa sumunu, Allah nta xa tugana. Mais sariyan ken na, i haqqe ŋa jabi ndan kamma, an na kota ke tuga kota bane. An na kafaram tuga. Kafara ke ni na xasu filli tembendi me sumen ŋa, walla 60 miskine tigandinde. Tayibu, ken ni kafara ɲa, mais an na kota ke ken tugana, kota bane. Xa ke ni sariya ɲa ŋuran kamma. Mais kota ke ra nta xa tugene de. I da sere be a ti فلا كفارة عليه, al kafara nta kamma yobo, وإنما الكفارة على من أفطر متعمدا بأكل أو شرب أو جماع. Sere be ga da du tewu na ɲige, a ga da du tewu na mini, a ga da du tewu na ncoxo do yaxare yi, a sumunte sun xason di. Ke ya na kota ke tugana, a ra ni kafara ke kono da. A na yille na kafaran xa bagandi. Yo xa sere be xallen ga ɲa mungu yayi, tugaren ta ke ŋali kafaran tay. Ke ɲa ni kiti sahante xa da wutu. Sere be ga mungu a na ɲige. Yo, majabi gumu kutan na tugana, me ken ma saha, tugaden tanga. Tugaden tanga de, faren xalle ɲa sahanten ne. Alla da ɲiganda dammen, anta tugane. Tugaden tanga, ali kafaran tanga. Xa an ken da famu nan ta Alla minne an kusa mini. Ma tuwana yogo an da kona nanti, xadan kelen ke an ke la minne, haranga ma suma mini. Alla famu nanti jaxa ma ɲi xawana minne, ali kafaran tanga, an na tugana da. Kafaran ni sere be ga da du tawuni sumen kutu lo juru kamma he. Ken ga ɲa ti moxon dambe su ga sumen bonondini. Naam. A ga da sume ke kutu ti yigaye. Ma a ga da kutu ti minneyi. Ma a ga da kutu ti sakalle maxuyi. Kahini tugaden ŋa, a na ali kafaran tuga, a na kota ke tuga, kota ke tugaden ke ni kota bane. Xa a na ali kafaran tuga. Wal kafaratu. Ali kafara ke. Kendi. Tandume miskine yigandinde ɲa ni. Miskini bane su danŋa ni. Poti ya ni. Ti annabi ɲimmen poti ŋa. Alla neema nda kamma. A da kisi. Iyo, Maliki ganko ɲa hay sehenanda ti tamunde ke na tandume miskine yigandi ke. Ahabbu ilayna. Ken ɲan xanunta katti kunŋa i kunda. Wari kafara ke tana wari no kane an na kome xanne koro, manna xasu hilli sumu. I ti an na tandume miskine tamundi. Majahi ganko kuti ken ɲa liŋi kunda. Wayri miskinu na ho kita. Tandume miskine. Ange anda hoho poti, poti, hoho da poti, poti kita. Alhamdulillah. I kun maxa wari ken ŋa miskinu ndemana. A miskinu laxiyana. Miskinu na nafaxa kita. Yo, ken ɲan cigi gati miskinu ku yigandinde ɲa ngemme kunŋa. Yo, i majahabin sugande ɲa ni ke de. Naam. Ken ɲan xanunta kattoyi. Ha? Awa tella dangani. A na ali kafara mbagandi. Ti kome xanne forondeyi. Maxa su filli sume. I mera batunto ga do meyi. Awa daga nan bori kafara keni hinu ku sikkiya. Sere be ga da du tawuni sumen kutu sunxasondi walla lambara sumunu kota i ti gollen xotenni ma do ɲaxayita do fetiyata. Dagana. An na kota ke tuga kota bane. Al kafara na kome xanne foro, na xasu filli sumu, na tandume miskine yigandi. Tandume miskine su poti. Tage me mani me. Tandume miskine. Mudu 15. Wori tandume potini mudu 15. A taxanden ni 30, an ga na a taxandi 30 poti. Donc, tandume rubu ɲa ni, a rubu ni mudu 15, ken ni mudu 15. An na ke ɲa bagandi. An na taxandi miskinu ŋa. I majahibi gan konti ke ɲa pasi kunda, parce que mudu ku 15, miskinu ŋa demande kittadi. Ma ken ga hanna xasu hilli sumu, ke xasu hilli heti tugade ke yi de. Al kafar junubu ke be ga ŋa mbagan. Manna kome xanne foro. Naam, xaraga. A ma ɲa, a ma wajabi seren kamma. Ke be ga di sumen kutu. Sunxason tugaden di. Du tewunteyi. Ali kafaran tay. Iye sunxaso ke tambo ŋa ŋa. An da lenki an cumu, an ti kota bane ke i sigina tuga jembe lallato, an cumu. I da xaten ŋa, i da makorni ndo cebu liti. Ɲexe, i da xaten kamma daɲe, ɲi gori sumen kutu. Junubu wa ŋa ba. Digame ke haydo ke ɲa. Est-ce que junubu wa kama ŋa? Junubu ntay. A ga ɲi toujours a ga di tambo ke, a tambo ŋa kane. A ga ɲi xawana na tuga lenki ta ɲame. Parce que al kafara ke na do sunxaso noxo ɲe. Sunxaso ke horoma. An ga da du to an ga yige. Al kafara na do ke ɲa. Mais lenki di sunxasoy. An ɲa mulla nan tambo ke a tugata. An ga da wara ma hari laxa saran palle, an ga da yigandi liŋe wara an da cumen kutu. Man tampi an da kutu. Tayyib, a ɲame, toujours kota bane ke be ga ŋa wa ŋa, amma tuga. An na illa tugana. Intaha al amr. Tugade ke a ni moxondi ta, an ɲa tugana, mais a ma tuge. Ho be, a misali, ta misali de pe ɲa hay, yogo kame wa ŋa. An ti, go awa, so, an kame, sigin nan kame kene ŋa du bane, an da bagandi. An ti ya, an kusa ille haju tanara ŋa, an ti, bon, an ke nan tarin ke hina. An da, kame ke, n da ro ra tana kita. Tayi bo, est-ce que a di kame kita? A ma kita, an ɲa kinne ya, xa, a ma xaray. A ma xa kita. Ida an ɲa mulla nan tambo ɲa tuga, xa ma xa tuge. A ɲame, kafara nta ŋa. Kafara nta ŋa, junubu nta ŋa. Inama, amma tuga, toujours tambo ŋa ŋa. Sere be ga na yi sunxason tambon tuga na bakka duyi. A yimme xusa yille du tewunu ni sumen kutu kiyendi. Tigeye, ma minne, ma yaxare kapalle maxuy. A da kuɲa kono da falle. Kafara ngalle jimene diya. Ale kafara nta yide. Naam. Ha? Kitu gana xufari serebe haqqelen kamma. Do wuronga. A xusa sede duyi. Fajiri ɲingi halle. A ma timme de. Aha. Sume ke tuga de ŋa yi. Fa alayhi qada'u sawmi. Sume ke tuga de ŋa yi. Sere ɲani, xitu ndaraga wurondi. Sunxaso ɲani, sunxaso noxo ɲani, a xiti wurondi. Xa a haqqerelli ba'da tulu el fajr. Wara haqqe ngalli fajiri ɲingiyen kane. A ra ɲangandini. Xa salatu ndangi halle yani a ga sede. A haqqelelli. Est-ce que a ra xa sumunu? A ra nta xa sumunu parce que ŋannindi bire ndangi. Ŋanniye ɲana fajirin kane. Fajirin ga dangi ta Allah nta xa ŋannini. Xa lenki sumen na ya. Gelliya yonkin taxura ke sirengani xetu ke gama watte tana wara ya ga sankay. A na imsaku ɲa, sunxaso noxo ɲa, o fay sunxaso noxo ɲa di. Il faut a na du tigiti a lenki. Mais a na tugana. A na tugana de, wori ŋanni bire nda hiri. A gana a gan sede fajirin kane, a na ŋanne ŋutu. Xa sede fajirin palleya, ŋanni haqqati nda hiri. Xa kota ke tuga de ŋa yi. Sume ke ken tuga de na ya, sallu kubenu ga dangi kun tuga de ntay. Mais sume ke tuga de ŋa yi. Naam. Anta tugandini gelli sallunŋa. Gantati hobe. A ga sede duyi. Kebe haqqatindi. A ga sede salli haqqati bedi. Tayibu, ke kudango maxa ladanten do, saranten do, balahinten do, serebe gari tubi, o da xitunte ke ka hayno, a do serebe ga xiti. I sunta kiti bane. A ga da koy gelli, yaxare ɲili sungana kuti, a ra ga yanqini karama, nan salli jirage, nan duguta, na hara kanu karagi kita, na ɲi kiye maqinusu. Mani ho ŋa jabay. Salli hanan do laxasara. Parce que a ra kanu ku karage ra wa salli hanan callini. A ra kanu naxati nan salamu alaikum, a ra kan bane kita laxasarandi. A kota laxasaranda salli hanan na yede. Masala yaxare be kiraya ili suɲa di lenki. Kiyen xennen paxa toxo 20 minutes. A daga du hay ili sunkuti. O na ta ga ɲawɲa 10 minutes ke a ra wa yanqini. Naam. A ra wa yanqini. Na salli jinŋutu wa ga ɲawɲa o do kiyen go xenne. A ra wa ra kanu karagi kita. A ra ga ra kanu karagi kita su. Lenki salli hana ke da laxasaran na ya. O ti ganati wa daruri huma ghurubu shamsi. Salli hanan do laxasaran paxati ɲamene kiyen xenne ɲa. Ko kite kinno ino ɲa. O ti kenta din ke dan ken do kenninŋa de. Nan taxu tanni, nanti tanga laxasaran ŋa kiyen ŋa ma xelu laxasaran ma ɲame sa. Kama ma famu de. Ken na do lo jurun to ɲa. Sere be ga na ri tubi sasa, na ɲi kiyen xenne, a ra wa yanqini wari a ga tubi a o nta an daga yanqi, an daga janaba yanqi kafirin sobinte ɲani. A ga na yanqi nan xura a ra ga ra kanu karagi kita su, lenki salli hana ke da laxasarana salli, ayna iya. Lemine ɲa a ga saqa ma balahi. A ga serene ke xen xode a kuyi xen xo ke de a balahi. A wurun kuyi a ga serene jimba ga ya balahi. A ga na giri na yanqi na salli jinŋutu. A ra ga ra kanu karagi kita su lenki salli hana ke da laxasarana ya. Yu haqqati ma ɲame a balahi no ko ɲani. Xitunten go sede ken moxo baneni. Saranten care horenga kuti kundu ɲani. Ladanten ladan ka kuti kundu ɲani. Yo, haqqati kena do kulo jurun to ayi de. Xa nan taxu nan daga dan gollenŋa, nan daga dan an padunŋa, nanti salli an do laxasaran paxati ngilleni ayi de. Waxati muxtara da konanda, waxati muxtari nga dangi na ɲamma salli an bara. An bara, an toxo ɲani barante. Ken toxo ɲani barante, ku ɲani wailu lil musallin. Tayyib. Idan, yere, a ti, sere be ke moxo ga na kita, wala yaqdi min as-salawati illa ma afaqa fi waqtihi. Xitu ɲa ga da sere be kita, ke moxo da kita xiti. Salli haqqatunu kubenu ga dangayi xitu ke noxondi anta kuntu gana. Kuntu ga den tayi de. Salli haqqatin ken go danga ŋa lo jurundi ta. Xa giri hadise gumun giri ya hadise ŋa nanti mani. Yaxaren ga da Aisha tirindi. A ti mani xani ili sunten musibanŋa, a na sumen tuganta salle tugana. A tan ken ni harurin ken ɲa ba wori xawarijunu ɲani kunŋa, i kunti yaxaren na hari farlan callun tugana. I kunti yaxaren ŋa na ili su maga sare. Hore ke noxondi hari sallu ko a ga sumen tugana moxo be. Hari sallu ko a ni xa tugana kundu ɲa xawarijunu kundi garanto ɲa xadi wutu serebenu gani. Silaminu he. Ken ɲa ntiga Aisha ga tanda an ken ni haruri ɲa ba. A ti ya yi tirindindini ya. A ta ɲo kitana annabi haqqate a no ɲamari ti sume ɲa tugade. An to ɲamari ti salle tugade. Salle be ga danga ŋa xitundi. A ma ti rufi al qalam an salasi, soro sikki xaliben to ho sanadiya, kodo koni. Annaim, xenxente manda, sede. Hillandin ni ko. A lemene manda, balahi, ay mawri. Sikkandin ni ko. O mo turunte, xitunten na turunte ɲa di. Turunte kebe haqqalen ga xufari. Man, ma haqqalen ga na ri. Man ni xenxente, xalibe ŋurunte ŋa bakana, an ga na xenxe. An ke made muku ina an ga ra seren kari. An ga na xenxe, an na kuyanda yogo kari, an da xurusi. Est-ce que sere kalle junubu wa ŋa? Tayyib. An na kuyan xa ga ta xo xa da yogo maxance. Est-ce que maxance nde junubu wa ŋa? An kuyi gede an ga da ho ɲa, an xenxente ɲa ni. Tayyib, i ta na ɲa bil fi'l. A wa ɲaana bil fi'l, bi mana an da ɲa yimme an xenxente. Yogonu an mari, yogonu xenxente latiya de. I ga na kuya nan go morniya. Nan dambu. Tayyib, ken ŋa a kama ŋa na daga kara. A ga kanu xenxondi, a da yogo dampu, a da gomori. Mara labo ŋutu na ro yogo yi, a kara. Ma jogi. Est-ce que junubu wa yi? Junubu nta yi, xenxente ɲa ni. Junubu nta yi. Junubu nta yi, ho ho nta yi, xenxente ɲa ni. Xaliben to ho sana da batti. Hada ma'ana, lemene na ke place yayi, xenxenten na ke yayi, turunten na yadi, xitunten na yadi. Tayyib. Inshallah, xasi ke ɲona giri, wa yanbaghi lis-sa'imi, inshallah. Wa alaykum salam wa rahmatullah. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Xasi ya ga ti, wa kadhalika.